Galaw. Gitna lang, Milis, gitna lang. Right side, ah. Wala kaming debuff. Ayan, meron. Aminin nyo. Sige. Pakitapos, ah. Inignore nyo yung mail nyo guys, oh. Pakitapos to. Sige, nasa amin pa yung 2 mages. 3 mages sa kanila naka-idle. Hindi na namin detect yung base, ah. PvP na tayo, ah. Yung shampoo, nasa torre ni Kyle. Game, dikit. 3, 2, 1. Palo. Connect lang lahat. Na-hold, ah. Kumaka-counter trap, boy. Lipat tayo sa Mau. Sa Mau na side, mages. Left. Singgay sa left. Atras nyo, kaya niya atras. Dahil may tower sa right, ah. Portal. Nalikuran. Chino kaliwa. Take namin yung portal tower. Bumalat ka na ng Benchin. Okay na, basag na. Patay siya. Bago ba't bumaba sa goalie? Arasi nga. Minus 2 tayo, ah. Sige lang. Yung shampoo, game. 3, 2, 1, go sa shampoo. Halo sa shampoo, Toy. Wag, naamoy na. Tore, hindi pa tumutubo to. Tara, Pwede. kaya pa habulin. Nagtapara kami, Kyle, ah. Hawak mili, Chin. Mili lang, Chin. Mili lang. Sige lang. May isa pa sa left, ah. Chin. Kukulit. Nakakasig ako. Wag na, end the tower na game. Shampoo, 3, 2, 1, go sa shampoo. Shampoo, Toy. Kita ko Wala, di kaya. Pwede ba pa? Swing nga lahat dito, sa GT. Sa may tore. Nasa akin sila. Nasa Nasa akin sila, Toy. Hindi, nasa akin yung milis. Game. Epokal. Tore. Wala na to? Ano? Reset na natin. Galaw. Same tore siya. Stay lang muna. Pwede tayo lumabog konti, ah. Sige, milis. Ako. Sige. Pwede ito, Wala natin yung threat. Kabelo? Pwede na kami, ah. Kuha natin yung mid. Pwede na kami. Support mili. Game 3, 2, 1. Smiling. Palo sa smiling. Wala, naka-shield na. Wag. Kalas. Push yun, teka lang. Talikuran. Tore likod ulit. Uy, babar kayo ulit. Lipat sa akin, mages. Lipat sa akin. Hanap sa akin. Dali. Dribble ako. Sa akin yan. Tomato. Binabelo ko. Ingat kayo dyan, ah. Doy. Uy, nakikita yung tatlo. Okay. Portal. Pwede na tayo mag-take. Shampoo, nakangat na naman, oh. Game 3, 2, 1. Go, palo. Shampoo. Wala. Atras. Ang layo, Doy. Ang layo. Eto, marksman na nakabungad, oh. Kaya to? Shampoo ulit, ah. Tingin sa shampoo, ah. Chin. Go. Shampoo. Take tayo. 3, 2, 1, go. Wala tayong tore dyan. Wala tayong tore. Tatlong tore. Ina mo, sakit. May reso tayo. Nice. Sige, tower break mo na. Right tayo, milis, right. Sige. Nasa left kasi yun. Sige, tara, Shiba, tuloy natin. Ngayon, nagta-tower break kami. Sige. Port box lang, mages. Basag na yung left. 2 tower sila. Ito rin sila. Okay, Dispel kita ko. Dispel. Kukuha. Ingat, ha. Sige. Yung teka abot to, kaya tong teka. Counter drop. 3, 2, 1, go, palo. Hindi kaya. Nakalayo, Doy. Kuha tayo mili. Ito. Sige, pwede. Game po kami. 3, 2, 1. Palo na. Wala lang, nakaka-shield agad, Doy. Yung teka, pwede. Konting connect lang, oh. Doy. Tore mo na. O siya, sige, push lang. Malalim dyan malalim kayo. Nasa... One tower lang to. Patang. O siya, tara. Tara, siya, kunin natin. Need mo to. Nakadelay sa akin, Niretrack lang. Alis na kayo dyan. Patay si Pao. Lubog ko sana kayo pag ganun. Inatras. Game. Yung left ulit, oh. O siya, binaon niya ulit. Last kill. So, pwede blue. Blue. Tingin blue. 3, 2, 1. Go. Okay. Palo solo. Smiling. Palo na. Palo, Chin. Nice ka. Okay, ZXC, 3, 2, 1, go. ZXC, Doy. Walang inana. ZXC. Champo. Patay. Patay na yan. Game ZXC, tuloy lang. O siya. Patay sa atin yan. Yeah, ito rin ako. Yung 6, push natin na yung 6 na iwan. 3, 2, 1, go. Palo na sa 6. Wala, di kaya? Wala. 3 midges sila, Doy. Atras kayo dyan. Atras nyo konti. Kita nyo yung spec. Atrasan nyo yung spec. Lahat sa spec. 3, 2,
1, go para naka-ranger armor, uy. Patulong, naka-ranger armor. Patay ito, Doy. Patay, spec. Tore muna, break tower. Wala sila Razer ah. Wala sila spec, ha? Pwede i-drag sa ligid, ha? Doy, atras muna kayo. Marili mo siya. Wag Blue. na. Patay yata yan. Bye. Wag na, bitaw. Relax ang mata. Ito. Atras muna, pasidit tayo. Yung mangit, 3, 2, 1, go pala sa mangit. Mangit. O, left to, ay, mangit. Wala na sustain yan, Doy. Sayang. Support. Late na ganun na. Tampo. Uy, wag kayo mag-push. Tomato, wag kayo mag-push. Wala nang racer yan, Doy. Yung shampoo game. Wala. Nabe-pressure na sila, oh. Wala sila racer. Yung 6, 3, 2, 1. Go sa 6. Wala, na-restrain ako, Doy. Sige, diretso nyo. Yung shampoo, lipat sa shampoo. Kaya to. Kaya na. Ushio. Goli ka nga, Ushio, tapos push natin yung base. Yes. Nareso na isa natin eh. Tara, goli ka. Madadalawan ko, Lay. Sige. Sama sa akin, ha. Ano? Seg, tara, seg. Push natin to. Knife lang tayo, seg. Ito, Wala, pwede mag-turn. Blue lay. Sige, go. Pokemon, 3, 2, 1. Go, palo, Pokemon. Wala, naka-shield na eh, Doy eh. Lipat agad mabilisan, shampoo, 3. Kailangan mabasag yung brains, Doy. Kinig muna, base mo na. Tara, push tayo. Natutore. Dalawa. Blue. Sige, drop niyo yung blue. Drop niyo yung blue, Doy. May Seg, ano? pile dito sa, tara, seg. Nagpaano lang ako tinarget ni ganina. Sa akin. Okay na, wala na silang base, Doy. Game na, PvP na. Shampoo, game. Tayo ah. Shampoo. Kita niya, Marksman. Marksman, net lang ko siya. 3, 2, 1, Ako. 1. Palo. Net. Ay, nagtuhan mo. Wala, di kaya yan, Doy. Wala na silang tore, Doy. Ikaw tapos. Push kaya. Guys, push kaya. Wala na tore yan, kahit isa, inana. Wala silang tower isa. Babackdoor ko na, Lay. May tore ako sa sila. Yung ZXC, magdadrop automated game. Counter tayo, 3, 2, 1, go, ZXC. ZXC, Doy, patay. Next, Marksman muna. Sige, Marksman muna. 3, 2, 1, palo, Marksman. Patay, yung 6, 3, 2, 1, go. Ba't nag-hesitate tayo, wala na silang spec. Ako, nagtagal tayo dun ah. Patay. Pwedeng tangkihin ng goalie tayo. Gigit na yung toweris. Lagyan ko. Dili nyo ah. Dili nyo. Nilapit natin para tayo. Sa akin. Sige, Okay na. malinis nyo kami. Naka-restrain 3 milis ha. Connect ako dyan. Sige. Ang layo ng tore niya tayo. Kapangin natin yung left. Left tayo, milis. Kukuha. Patulong. Kyle, papalitan Kyle ha, kung kaya. Kunin namin yung base. Dalawang tore Wala ko lang nandito eh, wala. Dili nyo. Hoy, milis. Dikit sa akin. Tara. Nakaslow ako din. Nagbe-base kami ha, huwag nyo. Continue yung right side, huwag kayong sa right ha. Puta, 2 towers ako doy. Delay nyo nga yan. Dili nyo nga muna yung mili. Uchiya, ito sa'yo. Ge. Pakitapos, milis, pakitapos. Ako, Okay. mili muna ulit. Kuhan nila, Taweres. Wala na silang tore, boy. Pagmasag nito, wala na silang tore. Game na. 3, 2, 1, Kukuha ka. 1. Palo. Shampoo. Patay, game next. 3, 2, 1, go palo. ZXC. 3, 2, 1, go palo. Ayan, boy. O, tore, Uchiya, basag na agad. Ito, tingin blue. Dalawa. Okay, blue. Smiling. Go. Wait, Shiba, huwag ka umalis sa akin. Shiba. Sa akin ah. Comms nila yan, sarili nilang Sa comms akin yan. sa akin pile. Sorry. Sa akin. Sige. Nice. Okay na. Wala sa inyo. Game, shampoo ha, shampoo. Nasa ka. Teka, easy muna, atras muna. Konti, game. Tore, kunin natin yung tore nito, kakatayo lang. Sa akin. Sige, stay nyo lang ha. Huwag kayo umangat muna medias ha, hindi pa safe. Pagong ah. Di na mag-shield. Buhay ako. Yung ZXC pa rin sa debuff, yung ZXC, kaya yung dikitan. Game. Dikit ha, mabilisan lang ha, game. 3, 2, 1. Palo. ZXC. Patay. Nice. Marili mo Game next. Shampoo 3, 2, 1. Go shampoo. Sino? Ayan. Tore na agad. Nasa base nila tayo. Okay na. Wala na silang base.
Kita niyo, teka. Kaya ano ba? Sige, Kunin. debuffs na. Wala nang kanyan. Hindi, naiwan. Balik kayo sa akin. Sa GT. Naiwan pa may short game. 3, 2 towers, Two. 2 towers ha. 1. Palo. Shampoo, palo. Sa akin. Gago, mali. Sorry, Pagong. Tore. Sige. Sige, objective mo na. Itori ako ah. Nice. Sige lang. Yung GXC, baon na. Chin. Parilin mo na, Ushio. Blue. Baon yung GXC ah. Sige, blue. Teka. Everything teka. Patay. Patay tong teka, doy. Sige, Change target kay Shampoo. Okay, shampoo ka na ka. 3, 2, 1. Yung 6. Game. Nasa likod mo siya. 3, 2, 1. Go. Tumira to. Patay. Balik Nice, na. game. Patay na Shampoo. Down mo rin. Yung teka. Yung marksman. Game. 3, 2, 1. Go. Palo na. Oh, hindi na makatakbo. Patay ako ah. Patay. Nice. Tower is, boy. Yung shampoo kakabuhay lang, boy. Pwede ko na yung shampoo. Natotore. Sige mo. Game 3, 2, 1. Go. Go na agad. Nice. Ay. Patay ako. Hindi pa nagko-call yung Pico. Game 3, 2, 1. Nanaslot. Palo. Anyari doon, ba't namatay